Koronaveiran sem greindist fyrst í Kína áramótin og hefur nú fengið heitið COVID-19 hefur nú dregið yfir 1000 manns til dauða. Yfirmaður Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar segir hana geta ógnað allir heimsbyggðinni og haft verri afleiðingar en nokkurt hryðjuverk. 2,5 sólarhrings verkfall Eflingar fólks hjá Reykjavíkurborg hófst í hádeginu. Oddviti sjálfstæðismanna segir kröfur Eflingar einstrengingslegar. Stytting vinnuviku vaktavinnu fólks er aðalefni funda ríkis, sveitarfélaga og launafólks hjá sáttasemjara. Skyndihjálparmaður ársins bjargaði manni frá drukknun í sundlaug í fyrra. Hann segir mikilvægt að kunna skyndihjálp en gerir lítið úr eigin afreki. Hann hélt áfram að synda eftir hann bjargaði manninum. Hildur Guðnadóttir tónskáld segir að Óskarsverðlaunin breyti engu um að hún láti hjarta ráða för þegar kemur að verkefnavali. Alls óvíst sé hvaða verkefni hún tekur að sér næst. Vísindamenn frá þremur háskólum hér á landi binda vonir við að hægt verði að venja fólk af sjóveiki með sérstökum sjóveiki hermi sem tekin var í notkun í dag. Gott kvöld. Þessi fréttatími er sendur út á degi táknmálsins, íslenska táknmálsins og er sendur út á rúð 2 táknmálstúlkaður. En heimsbyggðinni allri stafar ógn af koronaveirunni þó langflest tilfellin séu enn í Kína, segir yfirmaður Alþjóðaheilbrigðismála stofnunarinnar. Nú hafa rúmlega 43.000 manns smitast en ríflega 10% þeirra hafa náð sér að fullu. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin bauð til 2 daga ráðstefnu sem hófst í Genf í Sviss í morgun til að samræma aðgerðir gegn útbreiðslu veirunar. A virus can have more powerful consequences than any terrorist action. And if the world doesn't want to wake up and consider this enemy virus as public enemy number one, I don't think we will learn from our lessons. Veiran dró 108 til dauða í Kína í gær en fleiri hafa ekki látist á einum degi frá því að faraldurinn hófst. Flestir sérfræðingar gera ráð fyrir því að þeir sem smiti minnst 3 til viðbótar og haldi þessi þróun áfram geti farið illa. Prófessor við Hong Kong Háskóla sagði við breska blaði Guardian í dag að takist ekki að hefta faraldurinn gætu 60% heimsbyggðarinn að smitast. Nú eru margir Kínverjar að snúa aftur heim eftir að hafa fagnað áramótunum og það gæti fjölgað smitum. 应该是在2月份,2月中旬以后,或者说是到2月下旬,应该是达到最高峰。Nafngiftir á þessa tegund koronaveiru hafa verið nokkuð á reiki en Alþjóðaheilbrigðisstofnunin lagði til á fundinum í dag að hún yrði kölluð COVID-19, samsettur orðunum koronavírus og sjúkdómur. Utan meginlands Kína hafa aðeins 2 látið lífið en 460 greinst með veiruna í nærri 30 löndum. Nýsmitum fækkar og það er ýmislegt sem bendir til þess að faraldurinn geti verið á hægu undanhaldi. Búist er við að þróun bóluefnis og tilraunum verði ekki lokið fyrir áslok og því þarf samhæfðar aðgerðir allra ríkja til að fækka smitum. It's a test of political solidarity. Whether the world can come together to fight a common enemy that does not respect borders or ideologies. It's a test of financial solidarity. Whether the world will invest now in fighting this outbreak or pay more later to deal with its consequences. Næstum þriðjungur þjóðarinnar óttast að COVID-19 veiran eins og hún heiti nú berist til Íslands samkvæmt niðurstöðum þjóðarpúls Gallups. Álíka margir hafa litlar áhyggjur af því. Konur eru líklegri en karlar til að óttast að veiran berist til Íslands og fólk á landsbyggðinni hefur meiri áhyggjur en íbúar höfuðborgarsvæðisins. 20% óttast að smitast af veirunni en 49% hafa litlar áhyggjur af því. Bæði mesti óttin og mesta áhyggjuleysið yfir smiti og því að veiran berist til landsins eða meðal yngsta fólksins. Einar. Já.
Kastljósið í kvöld. Við ætlum að tala þetta, koronaveiruna eða COVID-19 eins og hún heitir núna. Þungin í umræðinni í Genf í dag kom mörgum kannski dálítið á óvart. Menn höfðu svona kannski á tilfinninguna að þetta væri í rénum, nýsmitum hefur fækkað. En þessar stóru yfirlýsingar yfirmanns alþjóða heilbrigðismálastofnunar reynar komu kannski dálítið á óvart. Og við ætlum að fá til okkar Þórólf Guðnason, sóttvarnarlækni, og spyrja hvað er eiginlega á seyði? Takk fyrir það. 2.5 dags verkfall Eflingar fólks hjá Reykjavíkurborg hófst á hádegi en þrátt fyrir það hefur engin samningafundur verið boðaður hjá ríkissáttasemjara. Þar standa hins vegar yfir fundahöld styttingu vinnuvikunnar hjá vaktavinnufólki. Þórdís Arnljótsdóttir, fréttamaður, er hjá ríkissáttasemjara. Þórdís, fást einhverjar fréttir af gangi mála? Nei, ekki beinlínis fréttir en Það ennþá verið að vinna, það búið að standa hérna fundur svo klukkan 2 og hann stendur enn og það þykir nú góð sviti. Í gær hins verið fréttum þá sagði Harpa Ólafsdóttir, formaður samninganefndar borgarinnar, að hún vonaðist til að það yrði skrifað undir í dag en það verið víst ekki af því að það verið framhaldsfundur á morgun. En það að mikla keppa og þetta dálítið snúið mál vegna þess að það erfiðar að stytta vinnuviku hjá þeim sem að vinna vaktavinnu heldur en þeim sem að vinna hefðbundin vinnutíma og fundin sitja núna fulltrúar ríkisins, Sambands íslenskra sveitarfélaga og Reykjavíkurborgar og hálfu launa fólks fulltrúar BSRB, BHM, Félags íslenskra hjúkrunarfræðinga, Starfsgreinasambandsins og Eflingar. En margir í þessum félögum, eins og til dæmis hjúkrunarfræðingarnir, eiga mikið undir því að það náist sátt. En í dag þá fóru 1850 starfsmenn Reykjavíkurborgar sem í Eflingu í verkfall. Þeir fóru líka í 2 stök verkfall í síðustu viku en þetta á líklega eftir að hafa meiri áhrif því kannski að þetta samfellt alveg fram á 5. dagskvöld. Foreldrar og aðrir ættingar barna í leikskólum sóttu börnin í hádeginu í dag. Verkfallið hefur áhrif á helming leikskólabarna eða 3500 börn. Sumum deildum þarf að loka alveg en á öðrum geta öll börnin ekki verið samtímis á deildinni. Víða í grunnskólum ekki boðið upp á mat í hádeginu. Sorpbirði verður ekki sinnt verkfallstagana, hjólastígar verða ekki ruddir, sandaðir eða saltaðir og það sama á við gönguleiðir að hluta. Ekki verður heldur rutt frá strætaskýlum eða bílastæðum stofnan eins og grunn og leikskóla. Verkfallið kemur mismikið niður á þjónustu velferðarsviði sem þrif á heimilum falla niður og aðstoð við böðun. Í gildi fjöldi undanþága við umönnun fatlaðra og aldraðra og líka í gifti og neyðarskýlum eins og fyrir unga heimilislausa karla með áfengis- og vímuefnavanda við Grandagarð. Við sem erum með lágmarsmönnun og erum opið frá 5 daginn til 10 mátnana. Bjóðum upp á nætugistingu og kvöldmat og morgumat. Engin matur í bóði í félagsmiðstöð borgarinnar við Aflagranda eins og víðar í miðstöðum borgarinnar. Postulínsmálarar og tálkunarmenn í félagsmiðstöðinni létu það ekki á sig fá ekki kaffi. Við komum bara með kaffi með okkur. Kaupum með kaffinu, skiptust á að gera það. En hvernig líst þér annars á verkfallið? Illa. En samt þetta fólk þarf að fá sér sín laun. Þau hafa allt og lítið laun. Þetta snerti mig svo lítið. Já. Maður er svo gamall að maður þarf ekki að hafa neinar á að gera þessu. Þú ert inn í hádegismat, en nú farði hann ekki. Ætli maður taki bara ekki kaffibrús og bitabós og hafi með sér að heiman. Hvað með verkfallið sé allt? Hefur áhyggjur af þessu? Nei, ég hef ekki mikla áhyggjur af þessu. Við verðum ekki tálkunni banni. Það lætur ekki verkur hendi falla. Nei. Það prjónar á milli bæja. Og við athugum í dag hvað minnihlutanum í Reykjavík eða öllu heldur minnihlutanum í Reykjavíkurborg sem sitja þar í borgarstjórn þykir kröfur Eflingar. Formaður Eflingar sagði fréttum okkar í gær að það væri forhert af borgarstjóra að stilla upp ófaglærðum og háskólamenntuðum leikskólakennurum. Hann sagði í Silfrinu helgina að það væri ekki hægt að fallast á launakröfur Eflingar þar sem það þyrfti að meta menntun til launa. Borgin hefur boðið Eflingu það sama og öðrum hópum en þau vilja meira. Styður minnihlutinn í borginni kröfur Eflingar. Ég styð kröfur bættan kaupmátt og ég styð það að fólk hafi meira móða og þess vegna okkar leið, ekki verðbólguleiðin, ekki höfrungahlaupsleiðin, heldur að lækka álögurnar og lækka húsnæðiskostnaðin. Finnst þér kröfur Eflingar raunhæfar? Ég ekki viss að séu raunhæfar öllu liti. Mér finnst þær ansi einstrengislegar.
ég held að þarna þurfi menn að horfa á fleiri þætti. Menntun er að sjálfsögðu lykillinn í framtíðina hjá þeim sem að hafa tækifæri til að mennta sig. En það er ekki allir sem hafa tækifæri til að mennta sig, þrátt fyrir gott lánasjóðskerfi og annað. Þannig að við verðum núna að horfa á og taka alvarlega þetta ákall hjá þeim sem að hafa lægstu launin. Það var hægt að hækka laun þessara aðila með því að beita miklum sparnað og niðurskurði hjá borginni. Auðvitað á að gera það. Það er enginn að tala með ekki að meta menntun. Auðvitað þurfum við síðan að taka þann slag og hækka auðvitað að sjálfsögðu kemur að því að leikskólakennarar vilja fá sitt. En það er komið tími til að lyfta botninum upp. Það eru peningar, en hvernig viltu útdeila þeim? Og hér þurfum við að fara aðeins að breyta til því að við þurfum kannski hugsanlega að stoppa þá einhverja framkvæmdir eða breyta einhverjum takti. En af hverju getum við aldrei byrjað því að leiðra þau kjör hérna lægst launu og síðan fara einhvern veginn að ræða heildar samhengið? Af hverju þurfum einhvern veginn hérna lægst launu að taka ábyrgð fyrir allt hér einhvern veginn í samfélaginu? Nú hefur Eflingu verið boðin sambærileg kjör og öðrum hópum sem hafa skrifað undir samninga undanfarið. Er það ekki nóg? Þeir sem eru að semja og þessir einstaklingar sem eiga hlut eru að segja það er ekki nóg, þannig það er okkar að hlusta á það. Jarðvísindamenn telja ekki loku fyrir það skotið að kvikusöfnun við Þorbjörn marki upphaf nýrrar hrinu eldgosa í þéttbýlasta hluta landsins. Slík hrina gæti staðið í marga áratugi og valdið verulegu eignatjóni og truflunum á samgöngum. Á Reykjanesskaga eru 5 virk eldstöðvakerfi. Vestast er Reykjaneskerfið, þá Svartsengi þar sem nú er hafin kvikusöfnun, síðan Fagradalsfjall, þá Krýsuvík og Brennisteinsfjall. Það sem við virðum sjá út frá jarðfræðinni er að svona á umþabil 1000 ára fresti, sem við segja 800 til 1000 ára fresti, hafa komið gos hrinur á Reykjanesinu og það hefur gosið á öllum kerfunum, ekki endilega einu, það er tíma á milli, en það kannski yfir kannski tímabili eins og 1-200 ár, þá hafa kerfin öll gosið, þess að öll 5 kerfin. En gæti landrisið norðan Grindavíkur verið til marks um að ný gosrýna sé í uppsiglingu í bakgarði höfuðborgarinnar? Það er vissulega möguleiki og möguleiki sem við verðum að taka mjög alvarlega, en þann mesta líkur á því að gerist ekki neitt meira. Við finnst þessi atburður sem eru búin að vera núna er að góð vísbending að þið megum búastu gosum á Reykjaneskaga á næstu árum eða áratugum. Við höfum byggt á hraunum sem runnu fyrir 800 árum og þar getur hraun runnið aftur. En hvernig myndum við bregðast við eldgosum svo nærri höfuðborgum? Já, það myndum bara rýma eins og aðstæður gefi tilefni til og náttúrulega ef þetta rýma út á eldgosi í Hafnarfirði þá við höfum tíma, náttúrulega hraunið, það tekur tíma að fara stað og það væri vantarlega það sem er mest áhyggjur af. Óþægilegasta kerfi sem stöndum í hér, sko. Hér höfum við fengið gos sem sendir hraun í báðar áttir og það þýðir að þá skerum við af vesturhluta Skagans frá Reykjavík og samskipti okkar og meðan að eldgos stendur yfir hraunin renna yrðu þó á ferjum. Sko. Nánar verður fjallað eldvirkni á Reykjanesskaga í fréttaskýringaþættinum Kveik klukkan kortir yfir 8 í kvöld. Þar verður líka fjallað aðstæður flóttamanna í Móríabúðunum í Grikklandi. Að minnsta kosti 7 hafa látið lífið í miklum stormi sem hefur geisað í Evrópu síðustu daga. Í Noregi voru einn mestu flóð sem sést hafa í sögu landsins. Stormurinn reið fyrst yfir Bretlandseyjar og allir þar töluverðum usla víða urðu flóð og tjón á mannvirkjum. Flugvélar áttu í gær erfitt með að lenda á flugvöllum og nokkrar gerðu misheppnaðar tilraunir til þess. Flóðin hafa meðal annars valdið skemmdum á vatnsbólum og hefur þurft að dreifa vatni og flöskum til íbúa á ákveðnum svæðum. Víða á meginlandinu röskuðust samgöngur bæði með lestum og á vegum þar sem tré féllu. Þar hafa víða verið slys og minnst 3 létust þegar tré féllu á bíl. Skemmdir hafa líka verið víða á mannvirkjum. Dómkirkjan í Frankfurt skemmdist mikið þegar krani féll á þakið á henni. Þá hefur víða flættin í hús. Í Frakklandi fuku klæðningar og þakklötur af byggingum og í bænum Sanvenol voru göturnar undirlagðar af sjávarfróðu. Þá var stormurinn talin eiga sinn þátt í miklum gróðureldum sem brutust út á Korsíku og hafa dreifst víða. Banaslys varð á skíðasvæði í Póllandi þegar þak fauk af skíðaleigu og bíl 4-manna fjölskyldu sem var á bílastæði þar nærri. Móðirinn og 2 dætur hennar létust en faðirinn slasaðist.
Norðmenn hafa heldur ekki sloppið í það minnsta ekki vesturhluti landsins. Í Stavanger mældist vatnsborð 182 cm sem er rétt undir metinu frá því fyrir aldarfjórðungi. Og í Björgvin, þar sem bryggjan fór nánast í kaf, var vatnsborðið yfir 2 metrar og hefur það aðeins einu sinni mælst hærra. Metið féll hins vegar í Malei. Þar var vatnsborðið 286 cm. Stormurinn er nú að mestu gengið niður en vonir á öðrum á Bretlandseyjum helgina. Já, og meira veður og spáhrafskuð með svona veðurfræðing sem segir að óveðurslægðurnar helginni hafi áhrif hér enda allt útlit fyrir að þær komi að meiri þunga til okkar svo fyrst á föstudag með austan stormi, roki eða jafnvel ofsaveðri með snjókomu eða slyddu til að byrja með en síðar rigningu á láglendi. Á morgun verður alltaf að sögu að segja norðan gola eða kaldi með dálitlum jeljum fyrir norðan en yfirleitt þurrt síðra og jafnvel bjart með köflum suð vestanlands. Kalt heimskautaloft sækir okkur heim og því verður fimbulkuldi næstu 2 sólarhringa. Hrafn fer nánari yfir veðrið að loknum íþróttum. Skyndihjálparmaður ársins sem bjargaði mannslífi fyrra segir að það ætti að vera skylda fara reglulega á skyndihjálparnámskeið. Hilmar Elísson fór í sund í Lágafellslaug í Mosfellsbæ í janúar í fyrra eins og hann gerir reglulega. Byrjaði grunnendunum svo þegar ég kom yfir í djúpulaugina. Þá sá ég mann liggja á botninu þar og ég kafaði niður til hans til að reyna að ná taki á honum en náði ekki taki og fór upp aftur og næsta tilraun þá náði ég taki á honum og kom honum upp á yfirborðið og kallaði á aðstoð. Ungur maður sem var þarna hjá sem kallaði á til að hjálpa mig að koma honum upp á bakkan. Svo þegar hún var búin að koma honum upp á bakkan þá var bara byrjað að reyna öðgul endur líkan. Hilmar sagði starfsfólkið hafa komið að og svo heppilega vildi til að reyndu slökkviliðsmaður sem kunni vel til verka var í nálægum potti. Þá hefur sjúkrabíllinn verið fljótur á staðinn og maðurinn mun hafa náð sér að fullu. En Hilmar lét ekki þessa reynslu slá sig út af laginu, heldur kláraði sundið sem hann var byrjaður á. Maður er svo mikið rútínu kall að maður bara klárar sem maður byrjar á. Hilmar er í karlaþryggi í Lágafellslaug og viku eftir þetta fór hópurinn á skyndihjálparnámskeið. Það á að vera skylda að menn fari á svona námskeið, reglulega. Hilmar var fjarverandi þegar viðurkenninga var veitt í dag en sonur hans tók viðinni fyrir hans hönd. En það fengu fleiri viðurkenningu því hópur barna sem tók þátt í eldvarnagetrun tók við viðurkenningum frá forseta Íslands. Þau áttu að gera úttekt á eldvörnum heima hjá sér. Og hvernig var ástandið? Bara fínt. Var allt í lagi, allt sem að reykskinn er og allt eins og átt að vera? Já. En hjá þér? Já, var allt eins og átt að vera. Og var það ekki bara gott? Já. Svo hittu við forsetan, hvernig var það? Gaman. Hildur Guðnadóttir tónskáld hefur ekki ákveðið hvaða verkefni hún tekur að sér næst. Hún segir að Óskarsverðuninu sem hún fekk í fyrrakvöld hafi engin áhrif á valið. Já, bara eins og alltaf, það hjartað hefur alltaf ráðið för í öllum verkefnum sem ég tekið að mér og ég held að þessi staða sem að ég í dag kom ekki til með að breyta þín eitt. Ég held að ég hef alltaf verið mjög svona staðföst í því sem ég geri og ég hef yfirleitt ekkert verið að láta svona umhverfið mitt hafa mikil áhrif á svona stefnuna sem að ég er á og ég held ég ætla bara að reyna að halda áfram á þeirri braut. Ég reyna bara að velja verkefni með það til lið svona að ég geti farið að fullu inn í það af öllu hjarta og öllu sála því að ég kafa alltaf svo ótrúlega djúpt í það sem ég tek að mér og þannig ég þarf að vera algjörlega að fullum huga í verkinu þannig að ég þarf bara og það verk er ekki alveg komið inn á borð þegar mér eins og er þannig ég ætla bara að taka mig smá pásu og þannig ég veit hvað það verður. Ítalegt viðtal við Hildi verður sýnt í menninguna á Rúvi kvöld klukkan 19:50. Nýr sjóveiki hermir var formlega tekin í notkun í dag. Hann á að gagnast til rannsókna á orsökum og einkennum sjóveiki. Tilraunir voru gerðar á hugrökkum nema í heilbrigðisverkfræði við opnunina. Það ríkti nokkur eftirvænting í háskólanum í Reykjavík í morgun þegar hermirinn var formlega tekin í notkun og sjálfboðaliði setti á sig hjartsláttarmæli, heila rafrits hettu og vöðvarafrit á hendur og fætur.
til að mæla hvernig líkaminn brást við herminum. Því næst sýndarveruleika gleraugu og heyrnartól sem spiluðu öldugljáfur og mávagark. Síðan stóð hann í nokkrar mínútur í gervibrúnni í hauga sjó og veltingi. Hvernig líður eftir að hafa farið í þennan sjóveikis hermi? Þurr í munnum, heitt í andlitinu og svolítið tæpur, en annars bara fín. Hversu var þú valinn í þetta? Gerður eitthvað að því? Nei, ekkert þannig sé sko. Mjög góð spurning samt. Ég held ekki. Sjóveiki hermirinn er hátækni búnaður sem er samstarfsverkefni Háskólans í Reykjavík, Háskóla Íslands og Háskólans á Akureyri. Markmiðið er að rannsaka og læra að þekkja sem fyrirbæri hreyfiveiki og þá sérstaklega sjóveiki sem skiptir okkur Íslendinga miklu máli og með það markmið að leysa vanda þeirra sem starfa út á sjó eða starfa í hreyfiríku umhverfi. Vonir standa til að hægt verið að nýta þessa tækni til að læra hvaða hreyfing það er sérstaklega sem framkallar hreyfiveiki hjá fólki. Og vonandi það sem við sjáum að við getum hugsanlega þjálfað einstaklinga í framtíðinni áður en þeir fara í þetta hreyfiríka umhverfi með því að þjálfa sig á svona hermi kannski hálftíma, klukkutíma á dag, einhverja daga áður en einstaklingur fer út á sjó. Og þá ætlum við að sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í íþróttum kvöldsins. Reið var í undanúrslit bikarkeppni HSI í dag. Rísa leikur verður í boði í undanúrslitum kvenna, þar sem Valur og Fram mætast. Bara mjög reiðar, þannig að hérna hafið lengi mæta okkur í þessu standi. Undanúrslit bikarkeppni KKÍ hefjast í Laugardalshöll á morgun. Karlarnir ríða á vaðið með tveimur leikjum. Þetta er gott lið, þetta er vel þjálfarlið, vel mannalið og þetta verður bara virkilega áskorun. Og Ólympíusafninu í Sviss barst í gær gjöf frá rússneskum milljarðamæringi sem færði safninu upprunlega stoppskrá nútíma ólympíuleikana sem að keypta á uppboði fyrir rúman milljarð króna. Og þá helstu atriði fréttana í kvöld. Koronaveiran sem greinist fyrst í Kína um áramótin og hefur nú fengið nafnið COVID-19 hefur dregið yfir 1000 manns til dauða. Yfirmaður Alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar segir hann að geta ógnað allri heimsbyggðinni og haft verri afleiðingar en nokkur þriðjuverk. 2.5 sólarhrings verkfall Eflingarfólks hjá Reykjavíkurborg hófst í hádeginu. Oddviti sjálfstæðismanna segir kröfur Eflingar innstrengingslegar. Stytting vinnuviku vaktavinnufólks er aðalefni fundar ríkis, sveitarfélaga og launafólks hjá sáttasemjara. Skyndihjálparmaður ársins bjargaði manni frá drukknun í sundlaug í janúar í fyrra. Hann segir mikilvægt að kunna skyndihjálp en gerir lítið úr eigin afreki. Hann hélt áfram að synda eftir hann bjargaði manninum. Hildur Guðnadóttir tónskáld segir að Óskarsverðlaunin breyti engu það að hún láti hjarta ráða för þegar kemur að verkefnavali. Alls óvíst sé hvaða verkefni hún tekur að sér næst. Þessum fréttatíma er að ljúka, næstu fréttatíma er í ljósvakanum verða klukkan 10 í kvöld. Þær flytur Heiðar Sigurfinnsson í sjónvarpi og Haukur Hólm í útvarpi. Fréttatímana má auðvitað einnig sjá á vef okkar rúv.is sem er uppfærður allan sólarhringin og einnig í rúvappinum. Verðið sæl.